Sakantikon rimchaksoa changsatai ia gitalgipa video-na ripengrang, da·alba na·simangna Gambegre by-election-ni gimin ra·bataenga ia video-ko. A·bachengoni matchotaona chakchike bon·e niangbo. Ripengrang, ian Dr. Mukul M. Sangma, gitcham Chief Minister ong·a. Bia mai kattarangko aganengachim na·simang chu·gimik ia video nikangna aro knatimangna gita man·gen. Ian TMC candidate-ni Madam Sadhiarani M. Sangma Gambegre by-election-na nomination file ka·miting somoio bia mai kattarangko aganengachim na·simang chu·gimik nikangna gita man·gen. An·ching somoiko re·atgija video-ko start ka·e joljol niangna. Gital mande ong·genchim ong·ode na·simang channel-ko subscribe ka·e, like, share ka·e aro video-ko maidake nika comment-o parakatna gualpanabe, nisoenggipa sakantikon mitela. Gambegre area-ba da·onaba backward ong·engkua, ma·gipa aganaha, rama jal·ang namjaode delivery-na hospital-chi ra·angnani ambulance ra·angoba ambulance-kon salangna man·jawa. Mai dakgipa obostarang ong·enga. Da·alo na·simang nikenga, ma·giparang maidake dedrangko poraiatanio, the cost of education bilongjok. Nang·ni bi·sarangko poraiatna chengode tangka paisa bang·e nangjaming, da·ode tangka paisa dongjaode poraiatnan man·jaengjok. Tangka paisa dongjaode sagipa jomgipakoba hospital-chi ra·ange treatment ka·naba man·jongjok. Angni somoide dakjade. Iara maini a·sel, iara government-ni policy bankrupt ong·ani gimin, manderangni kostoko ma·sigijagiparang sorkariko chalaiani gimin, ba ma·sioba, they are insensitive to the sufferings of the people. Ra·ange nibo patient-ko. Da·siba ua DC-rangming, SP-rangming golpoengachim, accident ong·o, mandeko ra·bao sanan dongja. Uano anga angni somoio nang·ni, an·chingni road safety measures-na sorkari gimik apsan ku·monge, along with the union government aro state government, ne, apsan ku·monge mena Supreme Court-na affidavit sign ka·a. Ia rama jal·ango songregiparangna road safety-ko on·na mai kamko ka·gen. Maiba ka·e ramao accident ong·ode, ia accident ong·gipa mandeko bik hospital-chi ra·angna trauma center-rangko dona. Trauma center dongjaoba uno dingtangmancha ua first aid-na dona. Da·ode hospital biap chakjaemina, ia angni somoio trauma center sanction ka·gipakon general patient-ko dona jakkalenga, ia angni nibo civil hospital-chi. Trauma center-ko ning·ao sea, indiba patient-de trauma center-ni, saoba accident ong·gipako ra·angbo civil hospital-chi admit ka·na man·jaemina, bachiba Goalpara ra·engana, bachiba Guwahati ra·engana. Ian dakgipa obosta ong·e, iara maini a·sel? Bankruptcy of policy and insensitivity of the government towards the suffering of the people. Iarang ong·enga. Medical college, an·chingni medical college, Meghalaya skanggipa state, an·chingni state-ni government medical college-ko Turaona ra·bae, Gambegre constituency-ni ning·o songna gita foundation stone songemina kamrang a·bachengjok. Bon·chipe donga. Na·song nikama nikkujama ia college-ko gualpilahajokon manderang. Medical college ramram ong·ja. Da·ode mija Chief Minister Gambegre constituency-o campaign ka·mitingo maiko aganengana. Ian dakan dakako demand ka·jok. Anga ia maiba waiting shed-kode sanction ka·enga. Waiting shed on·gipa Chief Minister-ama? Chief Minister-ra waiting shed mangmangko on·na man·ama? Iade MLA-rangni kam. Hobe officer-rangni kam. Ia medical college ra·bae dongipako maina matchotatja? Iano baita hajal hajal an·chingni bi·sarang iano nursing service-ko man·genchim, technician, doctor, sagipa jonggiparangko iano sangenchim. Goalpara ra·na nangja. Da·ode ia government college-kon, government medical college-aba, iko private medical college ka·na am·engana. On·genma public-rang? Private medical college aro government medical college-ni dingtanganiara maia? Private medical college indikode sawa iko chalaigen? Banoni mande? A·palni mandema? Ma an·chingo saoba dongama? Medical college-ko chalaina man·gipa, private medical college-ko chalaina. Ini ortode a·palni mandeko rimbaemna ia medical college-ko chalaina am·enga. Ino service ka·gipara government service ong·gnokma? Da·alo government medical college-node ino saksaba, sakgniba, peon-ba, chowkidarba, sweeper-ba gimikan, attendant-ba, nurse-ba, doctor-ba gimikan government college-oa ia government service ong·genba. Government service aro private hire and fire inggipa ua methodology-ko jakkala nang·ni company-rangde. Nang·ko rakkina ska dapat rakkigen, loss ong·engjok inemina manderangko terminate ka·atgen. This is what is happening across the globe. Jensalo on·titi ua nang·ni market behavior-rang on·titi namjaemna negative ong·emna company-rang loss ong·gen. Inode sak 10,000 donggipaniko sak 5,000-kode galetaigenok. Indake dakarangko an·ching nikenga. Unigimin mai mikgilo an·chingna medical college ra·bakgipako state medical college-ko private medical college dakna am·enga bisongara? Sawa on·gen ikora? Inara tangka on·man·jok. Government-ni tangkako ra·baemna sanction ka·giminkoha tender ong·ate jakkala. Indiba ia payment-rangko somoi gita ka·ja, kamrangko nirokja, Uano sambao nang·ni College of Architecture and Urban Planning donga. Uano nang·ni university donga. CUET-na problem ong·enga. An·chingni an·tangni state-ni university dongna nanga, inemna university-ko kulina gita assembly-o niamko pass ka·jok. Meghalaya Technical University ingipako da·ode CUET-de Central University-o affiliate ka·giparangde CUET pass ka·na nanga. An·tangni state government-ni university-o ka·gipanade exemption-ko an·tangni state government-an on·na man·na nangachim. Aro on·na man·a. Da·ode central government-na sesimsimna nangenga. Bi·sarangni neng·nikaniko an·ching gimikan nikgrikahaba. CUET exam sena bachi bachi angna nanga, chel·a chel·a biaprangchi angna nanga. Aro uni giminsa, your own baby, you have your own baby. Ma·giparang bi·sa grapode, an·tangni bi·sana sok kanjaode, pagipaba ka·chaaba. Bi·sani grapako nikjaema, nimna. Uni gimin da·alo an·chingni dedrang grapenga. Sorkarini kamara maia, ia grapgiparangni mikchiko ripakani, solution-ko ra·bani, unemployment-ni problem-ko solve ka·ani, ia nang·ni sagipa jomgiparangko songtango, biaptango, jekon dakna man·kane, angni chasongo ra·bachim medical college-ko, iko matchote on·ani, engineering college ra·baha, iko matchote on·ani, university-ko ra·bao, ua an·chingni DK-ni padot gitcham, RD Shirako Vice Chancellor songe on·jok, ini ortode mai, it was just to operationalize. Maini gimin iko gale donaha? Iarang dal·gipa katta ong·a. Ini gimin kakket ong·gijani aro kakket ong·aniko manderang chekna gita bang·en donga. Iko aganode, da·o sal napangjok ambino campaign ka·mitingo agangen. I hope you'll follow the campaign trail of every political party. Maina manderangko seng·atani, mikrakatani an·ching sakantini kam ong·a. Manderang seng·e ma·sie conscious decision-ko ra·gen. Unosa an·chingni democracy-ni bilko an·ching nikgen, democracy-ni vibrancy-ko nikgen, aro an·chingni democracy-ni sustainability-ko nikgen. Da·alo angni sambao angni ka·rimska ripengrang donga, MDC-rang. Sing·e nibo, beton man·jokma? Beton man·jokma? Beton man·gija dangdike on·enga. Ne, ikode beton man·gija donemina MDC-rangko bri bri ra·enga. Ra·angjok baita basakkode chingni MDC-koba. Kakket ong·giparangde dongaenga. Uni gimin da·alo, ia politics-ara mai dakgipa politics-ko a·bachengenga? Namgipa politics-ma iara? Namgipa politics-ma? Tin-rangko on·emina, mikbokatemina, vote-rangko am·enga. Ini ortode, nama kamchi vote man·jawane ma·sisa ropenga, mikbokate. Ainan basakobade, iana lighter vein aganonga. Saniba depante namako. Na panterang uia bang·an name successful ong·gipa, poraiani gita chu·sokgiparangde jikna dilja, nomol bang·en mikchaiade. Oe. Indiba namgijagipade ropoba ropoba man·ja. Inode danggachi paisachi ropnaba donga. Ian dakgipa gita daka tik-tak ong·e. Ia da·oni donggipa government-de. Nama kamchi ropna man·jaona majuenga. Majuenga. Indiba majuako manderang uina nanggen. Mikrakatani kam chingni ong·a. Pilakkon mitela.